Masibheka kuzo ke eze Orlando Pirates njengoba ke bangumpetha bebhethwe iPremiership ke kule season ke esiphuma kuyona isizini ke ka2025 no2026 yebhethwe iPremiership. AmaBuccaneers ke nawo ke njengoba ke alungiselela ke isizini ke elandelayo Orlando Pirates ke sithathe ke isinqumo sokuthi ke bangaqhubeki ke nomdlali uSipho Mbule ke umdlali lona ke esimaziyo sonke okumdlali ke one talent ke ngendlela ke emangalisayo. Orlando Pirates naye ke uSipho Mbule bayahlukana ke angeke basaba ndawonye ke ngesizini ke elandelayo. Kusho ukuthi ke Orlando Pirates angeke ke ize imnikeze ke uSipho Mbule ke icontract ke entsha njengoba ke sizongena ke kwisizini ke elandelayo. Njengamanje ke uSipho Mbule ke uzoba ke free agent, okusho ukuthi kusuka nje nge-1 sakaJulayi maqala nje kuvulwa i-PSL window period ke noma ngabe ubani sengakwazi ukuthi ke asayine ke yena ke uSipho Mbule njengoba ke sekazoba ke i-free agent. Kanti ke mangibheka uMbule ke kule season esiphuma kuyona udlalile ke eminye imidlalo ke kwi-Orlando Pirates ikakhulukazi ke emidlalweni ke ye-MTN 8 kulapho ke uMbule ke ayozibonisa khona ikhono ke analo. Kodwa ke emidlalweni eminingi uMbule ke bekangena njenge-substitute ukuthi ke asuke ebhenchini ke imncane imidlalo lapho ke uSipho Mbule besimbona khona aqala ke mhlambe ke nomdlalo isikhathi esiningi bekangena asuke ke ebhenchini. Kanti ke lo mdlali oneminyaka ke engu-28 kuona ke unyaka lona ke ka2026 ujoine ke Orlando Pirates ngoJulayi ke kuona ke unyaka lona ke ka2025 ke ngonyaka ke losiphuma kuona. Kanti ke udlalile ke naqembu lesizwe leBafana Bafana ke qembu ke eqeqeshwa yena ke uHugo Broos nalapha ke kwi-Africa Cup of Nations eMorocco bekayile ke yena ke uSipho Mbule ngo2025 representa lona ke qembu lesizwe ke laseNingizimu Afrika. Mawubheka ke into engicabanga ukuthi ke ibeke i-challenge kakhulu ke kuyena ke uSipho Mbule ukuthi lapha kwi-Orlando Pirates ke kunabadlali akhompyutha nabo, ngibala abadlali abafana njengoTalente Mbatha, uMasindi Nemtajela, uMakhehleni Makhawulo. Kulapho ke na uSipho Mbule kumele ukuthi ke athole khona ke ithuba ke lokudlala. Ujoine ke iOrlando Pirates ke evela ke kwiMamelodi Sundowns nalapho ke usuke ke kumasandawana ke ayi-free agent makeza kwiOrlando Pirates ke phambilini wadlala ke na kwiqembu ke leSuperSport United yena ke uSipho Mbule. Njengamanje ke khona iqembu ke eselimbhekile lana ke kwibhethwe iPremiership ke iqembu ke lesiwelele yilona ke okwamanje ke lisabheke yena ke uSipho Mbule. Sizobona ukuthi ke mhlambe isiwelele sizokwazi ukuthi naye igcineni sigcine ke simtholile ke uSipho Mbule noma ke mhlambe elizovela ke nelinye iqembu elizombheka yena ke uSipho Mbule njengoba vele kumdlali ke one talent.